Sì, io arrivo Mi ha fatto già le granate Porca madonna Dove sei? Sul canale di B Nungo il fiume E' su un'ambulanza in alto E' una danza E' una danza La pagano tutti e chiude La donna infame, l'ha qua Tu mori figlio di puttana, tuo mare roia Figlio di troia, figlio di troia Registra, porco dio ah